quis presidusque concedest, ut in omnibus protectionis tuae muniamur auxilio, per undem Christum Dominum nostrum. Amen. Anci gitur oblationem servitutis nostre, sed et cuncte familiae tue, quam tibi offerimus proiscuoque, quos regenerare vignatus es, ex aqua et Spiritus Sancto, tribuen seis remissionem omnium peccatorum, quesumus, Domine, ut marcatus accipias. Iesque nostrus in tua pace disponas, atque ab eterna damnatione nos eriti, et in electorum tuorum, iubeas, grege numerari, per Christum Dominum nostrum. Amen. Quam oblationem tu Deus in omnibus ecclesimus, benedicta, ad escriptam, ratam, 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 Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gesù risorto, uniti dallo Spirito Santo, glorifichiamo il Padre.
Thank you.